Nizan ka zohmi kha, nizan kan zohmi kha tihin a tawinak tein ka vun ṭial ṭhan i biahma ngai tlaih khawh nakhnga ding caah. Nizan ah kan zohmi cu Baibal ca hi Pathian nih minung sinah a kan pek tikah hin Pathian bia phuan ning tiah ka ti, method of God's revelation ka ti. Pathian nih a bia minung sinah phuan tikah hin a tlangpi in pahnih in a hman i Pathian mithmuh in a chimmi zong a um. Cu Pathian mithmuh cu God's side or God's side or God's point of view, Pathian lei i thil cuanh i a hmaanmi Pathian mithmuh, Pathian nih a hmuh ning tein minung sinah a phuanmi zong a um. A caan ahcun Pathian nih minung sinah biathli a phuan tikah hin amah mithmuh ning lawng in phuan awk a ṭhat lo caah minung nih kan theih zawng le kan mithmuh i a langmi bia ning khan phuan a hauh ve caah Pathian nih Baibal a kan pek tikah hin minung mithmuh hmanmi biafang le thil sining hmang khan a kan pek. Cucu main side silo sile main side, main point of view tiah kan ti. Cucu Bible na rel tikah hin hi Bible na kut i nai tlaihmi hi Pathian mithmuh in le minung mithmuh in ṭialmi si ti khan na philh lai lo. I minung mithmuh i a cangmi, minung mithmuh i minung mithmuh i hmanmi bia kha nizan ah biahmaan tiah kan ti. Tahchunhnak kan lakmi cu ni a chuak, ni a tla ti hi reality a taktak cu si lo nain minung i kan zoh tikah ni a chuak i ni a tlak caah minung mithmuh i a hmaanmi a si caah ni a chuak, ni a tla tiah kan hman. Ni a chuak, ni a tla ti hi a hmaan maw hmaan lo ti ahcun minung mithmuh ah a hmaan i Pathian mithmuh ah a hmaan lo. Si lo mei? Ni a chuak, ni a tla ti cu Pathian mithmuh ah hmaan ma? Minung mithmuh ah hmaan ma? A hmaan. Minung mithmuh ah a hmaanmi a si. Pathian mithmuh cu a hmaan lo nain Pathian nih minung sinah bia chim tikah khan minung mithmuh i thil sining biafang hmang lo khan chim awk a ṭhat ve lo caah ni a chuak, ni a tla tiah Bible ve rengreng zong nih hin ni a chuak, ni a tla tiah ti. Bible nih ni a chuak, ni a tla ti tikah Bible nih ni a chuah lo le ni a tlak lo a hngalh lo khi si loin ni le caan kan relnak ah minung nih kan hmanmi biafang kha hman ve lo ahcun minung nih kan fian ding a si lo caah Bible zong nih khan ni a chuak, ni a tla tiah hman. Fiang ko lo mei? Ni a chuak, ni a tla timi kha Mirang holh ka chim si ahcun reality si ma? Reality si ma? Si lo. Asinain minung mithmuh ah zei si cun language of appearance a si caah minung mithmuh ah khan a zei? A hmaan. Kan vun theihthiam ti. Cu bantuk cun Bible ah hin minung mithmuh i a hmaanmi thil tampi kha a hman i a ṭial. Cu bantuk lakah cun zeitin a ṭial ṭhan tiah cun minung mithmuh i a hmaanmi si loin amah Pathian mithmuh bak i a simi kha a sining tein a ṭial caan um. Direct bak khan, direct bak kha Pathian mithmuh bak i reality kha reality bantuk bak i direct a chim caan a um. Bible ah khan khana pahnih kha na ṭhen thiam i cuai na thlai thiam lo a si siah cun Bible na rel tikah hin zeitik hmanh ah a duh ning na kheng kho lo ti kha nizan a kan chimmi cu a si. Mah kong hi zoh u selaw khi a zarh khin mah pahnih kong te khi zoh u selaw tha tampi nan hmuh bal lomi, nan ruah lomi thil tampi nan ruat hnga. Sinain atutan kan program cu mah kha introduce tu te kha na vun theih ah khan cun a za ko rua te ka zum i ni a chuak, ni a tla ti cu main point of view in biahmaan a si nain God's point of view cun a hmaan maw hmaan lo? Hmaan lo. A si ahcun reality hi main point of view ma si maw, God's point of view si? Minung mithmuh i a hmaanmi hi ma hmaan a si maw, Pathian mithmuh i reality kha dah hmaan cu si? Mah cun Bible na rel i biatak a pem e, a pem lo e tiah zumtu nih an hman lengmangmi biafang hi Pathian mithmuh in Thil le hmu thiam lo, minung mithmuh lawng in thil a tahmi si, Pathian mithmuh ah thil sining a kheng lo ti lengmang mi khi biatak a pemh lo timi khin si. Na van fiang ma? Keimah mithmuh i thil a cangmi, minung mithmuh i thil a cangmi ni a chuak ni a tla ti cu biatak a si lo, the truth a si lo. The truth cu zei dah si tiah cun ni hi a chuak in a tla lo, ni ka tu kha zei nih dah hel, vawlei nih a hel ti kha ni chuah ni tlak kong i the truth cu a si. Cucaah cun Pathian hi kawl lengmang law na hmuh lai ti cu zei dah si? Biahmaan ma si, the truth dah si? Biahmaan ma si, biahmaan ma si, biatak dah si? Pathian na kawl lengmang ahcun na hmuh te lai ka ti. Pathian hi na kawl lo ahcun zei na hmu kho lai lo kan timi hi biatak ma si, biahmaan? Biahmaan. Pathian kawl la na hmuh lai timi biahmaan tang i the truth ta zei dah si lai? Kanmah nih Pathian kan kawl si loin Pathian kawl duhnak thinlung a kan petu zong khi ho dah si? Amah a si ti tiang na vun hmuh chuah khawh khi biatak a pem tiah kan timi cu si. Biatak kan pem lo ahcun tuzan in biakinn in a phak hna hi zeitin dah na chim hoi lai? I hnek pah dawh a hauh cu. Pathian bia ngaih hi i hnek pah hau na ti lai. Tuzan hi biatak a pem lomi ca cun nan i hne biakinn nan phan. Biatak a pemmi ca cun hnek duhnak thinlung an petu ko ho dah si? Pathian a si tiah na pemh i biakinn na phakmi kha nai fak ti lo i biakinn na phaknak kong ah credit kho dah na pek? Amah Pathian na pe. Aw, biakinn na phak kha cu minung mithmuh ai zeimi dah na si? Minung mithmuh ai zuammi, ai hnemi na si. Minung mithmuh ai zuammi na lo nain cu minung mithmuh ai zuammi tanglei i the truth cu zei dah si tiah cun Pathian nih a bia ngaih duhnak thinlung an pek, caan an pek, ngandamnak an pek tikah biakinn na ratnak ah khan hodah hmak na pek, credit na pek, Pathian na pek kha the truth a pemmi thil an cuanh ning a si ti kha vun chim ka duhmi si. A fiang ma? Kha sacun pakhat te nan fian ko nain kan bochan hna lo cu. A ruang cu nan fian ko nain thil dang a rat ah khan nan fian lai lo kha ka hngalh caah khan tahchunhnak pakhat tein ka vun chim ta lai. A sining ahcun mah pakhat ka chim ah hin zeizong vialte khi hei i pe dih ding khin an si nain nan i pe lai lo, nan i ka chimmi bak khan an tlaih lai, a pin khan an i pe kho ti lai lo ma ka kha a poi bak mi cu si. Hikan susui nu nan um ma? Ha? Nan um lo ti? Memen nu zong um lo la mei? Ha? Nan um lo ding min kha susui nu le memen nu tiah ka lak lai. Susui nu hi susui nu memen nu tiah ka ti lai. Susui pa hi zu a ding bak mi si. Zuding si susui nu nih thla campiak i rawl ul in thla campiak i kum nga chung mitthli he rawl ul i thla campiak i susui pa kha a zei sasin pa susui pa kha hrin ṭhan. Memen nu hi an pa hi zu a ding ve bak i Ani cu a dinnak hi kum li kum nga si ve cang nain amah ning te khan si tu tiang a piangthar rih lo. Susui pa piangthar cang, hodah piangthar lo? Memen pa piangthar rih lo. Susui nu nih khan memen pa kong ah memen nu tha pekmi cu ka dua zeitindah nan pa cu a pianthar khawh khe lai. Nan pa caah mitthli he zong thla na cam lo, rawl ulh zong in thla na cam lo caah pei nan pa pianthar lo cu. Kannih kan pa piantharnak thatham cu mitthli bak he kum nga chung thla ka campiak i kan pa piangthar ee ti. A fiang ko lo mai ka tahchunhnak cu nan chim tawnmi kha fawh tahchunhnak ka van lak ko cu. Siah cun Susui pa hi a piangthar ma? Susui pa piangthar ma? Piangthar. Susui pa pianthar hi Susui nu tete khan ning cun ho ruangah dah pianthar? Amah kha a mitthli a tla, rawl a ulh caah Susui pa piantharnak kongah credit vialte kha ho nih dah co? Susui nu nih a co. Mah kha kha biatak a pem lo lomi nih biachim ning le thil chuanh ning cu si fom. Theithiam ma? Rawl ka ul, ka mitthli tla, ka pum ka hrem, cucun ka ti, ma cun pe ma cun si cu nang na ti lo cu ta, kei ma cun pe ka si cu nang na ti lo cu ta tiah kan ti a donghnak ah thlarau lei hlawhtlinnak kan hmuhmi poah ah khan hodah credit kan pek? Kanmah le kanmah kan i pek. Kha nangmah le nangmah credit nai pek chung poah ah khan a letan kha va ngai law na hngalh hnga dingmi cu aw hi nu hi pa hi biatak a pem rih lo ti khan hngalh ding ka si. Cu tikah macu nu nih susui nu nih tete khanmi cu mengmeng nu nih memen nu nih a ngaih ve tikah zeitindah a tabaw paoh an pa piantharnak khong ha ding ca zeitin a fian ning si susui nu tete khan ning kha memen nu nih a ngaih tikah memen pa pianthar khawhnak hnga ding ca zeidah hau ti na fian? Oh, mitthli hrimhrim hi kurkur bakin a tlak a hau. Rawl hrimhrim aw kan vale pianthar khawhnak hnga ding ca hin pei kanmah hi pei kan rak biapi tuk hi tiah ti an pa pianthar lonak zong kha mah te a khan a pianthar te sual zong a si si le amah nih an pa pianthar lainak kong i lawmhnak vialte kha mah nih zei ding co ding. Mah cucu Susui nu nih tete khan a thiam lo caah memen nu nih ningcang lo pin Pathian bia rak theih dihnak si. Nain Susui nu kha Pathian biatak hun cawng a vun theih ciammam i biatak a hun fian tikah tete khan ṭhanmi cu memen nu kan hnulei tete khanmi ka sorry bak si. Atu cu ka fiang cang i kan pa caah rawl ulh in kum li kum nga thla ka rak cam i ka mitthli ka rak tlak ka mitthli a rak tlak kha keimah ruangah si loin thlarau nih a rak ka hman i thlarau ṭanpinak thawn kan pa ca ka mitthli rak tlak khawh hi thlarau a si a ti. A mitthli kong zong ah khan hodah a conglawmh? Thlarau a conglawmh. Kan pa caah mitthli tlan thla ka camtertu kha thlarau a si. Ka mitthli a tlaktertu kha hodah si? Thlarau a si a ti. Mitthli tlan kum nga thla cam hnu zong ah khan amah nih credit pakhat hmanh a co ti lo. Hodah credit pek cang? Thlarau a pek cang. Thla ka camtertu zong ho? Thlarau. Ka mitthli a tlaktertu zong ho? Thlarau a si ti kha a pemh i an pa piantharnak kong ah amah nih pakhat hmanh a chim ti lo. Nang cu nan pa pe pianthar hi nangmah ruangah si ko an ti. Ei, ka mitthli tlak te hna ruang kan pa piangthar lo, thla ka campiak ruang kan pa piangthar lo, ka mitthli tlak ruang kan pa piangthar lo. Kan pa sernak le zawnruahnak a ngeitu cu thlarau a si i thlarau nih kan pa ca zawnruahnak a ngeihnak tu kha keimah nun ah thlarau nih a langhter bia si tiah amah tu kha credit an pek hnik zong khan a zei keimah ka si lo tiah ti. Hodah credit a pek? Thlarau a pek. Kannih cu kan Khrihfabu ah zeitindah kan hman te cun kan Khrihfabu thlarau nu kan ti. Thlarau nu kan i ti hna i Laitlang kan hmanmi biafang hman lo ding mi a thil tampi kan thlarau nu kan vun ti hna cun kan i zumh taktak i thlarau nu taktak khan an i ruah i hringsortu cawpi phun khin kan um i cucaah cun biatak na vun pemh cang hnu ahcun rawl na ulh zongah na ulh ko ee. Mi nih rawl a ul thla cam bak an in ti zongah nangmah nai hmuh ning ah zeitin na nai hmuh? Thla na cam kho thawng na si, amah thawng si. Na mitthli na thlak len zongah khan ho thawng na si? Amah thlarau thawng a si ti kha na hun pemh i cucu zeiin dah a rami si tiah cun biatak hngalhnak in a rami a si ti kha vun chim ta ka duhmi si. Cun A tangah ka vun kal siah cun Bible cu Pathian i a hmai ai onnak a si caah Bible rel lo cu Pathian mithmai zoh lo he ai khat. Cun Bible leng i thlarau thil kawl ai timmi cu zei he dah lo te cun nizan ah kan fanu tutu kha volunteer a hung dir i kan fanu nih a hmai ai on ko nain pa pakhat nih a zoh lengmang i ai Ei, na hmai lawng zoh hi cu a laklawh tuk, na keng zoh ko duh ko ti he khin ai lo e tiah nizan ah tahchunhnak kan chim i nan fiang ko rua tiah ka zumh i Pathian nih a hmai ai on siah cun zei lawng dah kan zoh ding si? A hmai lawng zoh ding si. Amah sin i hmaiton i kan phak te tikah a keng kong zong kan hmuh lai, a ke kong zong kan va hmuh hnga, nu le van ka tahchunh a si siah cun Pathian kong ah hngalh dingmi tampi a tang rih. Ni nahin Pathian nih a sinak vialte hi catlap cungah ṭial selaw A zot in kan i zawn hnga i vawlei cung cati le cahang zong nih a zo hnga lo si hmanhsehlaw vawlei cung kan um chung i amah hmaiton i kan ton hlan kan herhmi i a kong vialte kha za lakin a ṭial i Pathian kong hlat na duh ah hin Bible leng i na lonh a si siah cun thil pilpang nai tlaih lai i zeitik hmanh ah na pial zungzal ko lai. Cucaah Pathian kong hlat na duh siah cun thlarau rianṭuannak kong hlat na duh siah cun Bible leng in zeitik hmanh ah a leng na chuah siah cun unlimited road ah brickless in a kalmi vehicle he nai lo lai ti kha chim ka duhmi si. Theithiam ma? Unlimited road ah brick a ngei lomi vehicle ai citmi he nai lo lai. Brick na ngei na kal thluahmah lai. Dawntu zong na ngei ti lo, khamtu zong na ngei ti lo. Zeihmanh ri ngei lo duh paoh na tlongmi minung han ai cang lai. Cucaah Pathian kong, thlarau rianṭuannak kong, Khrihfabu cawlcanghnak kong, zei kong zei kong vialte ah zumtu pakhat nih tahfung kan ngeihmi cu Bible lawnglawng a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Hlen nan fawi ning hi ka khuaruah a nar taktak. Ziami tluk hin hlen hi nan fawi. Ha? Zima tluk hin hlen nan fawi. Chim ve tuah. Pahnih le pahnih fon cu pariat si. Ha? Pahnih le pahnih fon cu na hngal lo, dei na a dei au bak mi si pahnih le pahnih fon cu pariat si. Pahnih le pahnih fonh cu pariat si bal ma? A si bal lo nain pahnih le pahnih fonh kha pariat kan ti hna zong ai zumh phun nan si. Facebook ah ka hmuhmi pakhat tein tahchunhnak ka chim ta hmanh la maw? Ho an si cu ka hngal lo, kei cu mi min zong cu kai hmah tha lo, ka hngal lo i vei thlan cam i khuachia an ṭhawl piak hna cucu ai nan donh hnak hi Zeitin nan ti kho? Ha? Ha? Zei zeitin nan ti kho? Ha? Nan ti bal ma nan ni? How can you do that? Khuachia ṭhawl i cucu i don cu phung bal maw? Ziah nan tuah? Cutluk cun a balaimi dawh nan si. Zeihmanh nan zumhnak kong ah vianmi pakhat hmanh i dawh a neih in nan neih. Hlen nan fawi nih pulpit cung kan dir paoh hin kan chimmi paoh hi dawh nan dolh cu ca nan rel kho lo maw? Bible nan ngei lo maw tu hin? Bible hi pakhat hmanh ngei hlah. In chut dih hna usih law in chut dih hna usih law cun zei paoh in chim hna usih cun nan amen hi nan mawh lo ee. Bible na ngeih lo cu ta. Tu cu Bible na ngei, mit na ngei, carel thiam na ngei. Ziah na rel ve lo. Ah, amah balte ali thiam hlah law ti tinchia hnih tali hnih hnih hnali le ti kha rak thiam hlah law pahnih le pahnih kar cu panga kan ti zongah na zei lai na zumh awk si. Zeiruang dah na zumh lai ti cu ali han pe na thiam lo cu. Hnih hnali nga kan ti ko lai na zumh awk si ko na thiam ve lomi cu. Cucaah cun Bible na ngeih a si cun ka duhmi paoh hi ka chimmi hi zum hlah hen. Back to the Bible. Bible ah kir ngat. Kan nih cu apostle zultu Jesuh nih a chiahtakmi Khrihfabu a um ciami lam ṭhing i a kalmi kan si cu. Lam thar a phohmi kan si lam hlun ah a kalmi kan si cu. Khrihfabu hi a thar lo cu kum thong hnih a kal cang cu. Cu kum thong hnih rak kal ka te i a kal ning kha tling tein ai ṭial dih cu ka hin. Ah! Ka kharua bak ran hara. Laimi tluk i hlen a fawimi zumtu hi fo nan um lo cu. Atu ka chim ah hin a cheu nih zei nan hei ti rih lai ti cun sia cung hi thlarau do nan hei ti rih lai cu. Thlarau bak i kar a hlangmi ka si. Thlarau e ni fate bia mi thla cam peng ve mi dawh ka si cu. Mi piangthar bak ka si. Ka chung bak ah Khrih thlarau mi Khrih thlarau he ai hawikom peng mi dawh ka si cu. Nanmah bantuk piangthar dawh ka si ve cu. A cu i a lawmmam tuk te hna nan tuahpi mi hna nan zulh i nan na bai ah sei tuk mi hi ka kharuah taktak si. Makha mit cawt si lo ma? Hlei hna lai ci thlarau volpam si hi. hei ti chap bai. Thil na hngalh lo tuk a si siah cun mi zong an palhnak hi na remh ngam lai lo. An palhnak na remh ngam lomi hi nangmah hrim kha fian sitsetmi na ngeih lo caah si. Nih na li nga. Ka bawm nih na li nga cu he ramdang rami phungchim dawh ka si hi nih na li nga. Zeitin a phi cu le fawi tein a ka remh ko. Amah nakin upat deuh zong ah upa bik a si zong ei sapa na pal nih na li nga cu man lo nih na li zei na ti le ti zeruang a ka remh ngam te cun nih na li kong ah khan a tuk ca ka mithmai zoh ko lo. Sinain a ka remh tikah khan neknak zong an ka remh lo upat bu te khan ai ko nih na li nga si lo nih na li le si tiah a ka ti. Cucu a ṭuanvo bak si. Mah ca cun Bible lengin thlarau thil na kawl paohpaoh siah cun zeidah na lawng lai tiah cun unlimited road ah brickless he a kalmi vehicle cungah ṭhumi he nai lo ti kha na run philh lo ding ka duh i Bible ah hin kan kir ṭhan peng hna lai. Zei kong zei kong zei kong a si zongah zei kong zei kong zei kong zei kong ka timi khan nan theithiam ma? Nan theithiam ko ti. Ai theithiam zei kong zei kong zei kong zei kong a si timi khan nan theithiam ko ti. Nan theithiam cu a za ka hrilhfiah ti lai lo. Atu hi kan khua nu le kan khua nu le kan khua pa kha nu van si. An pa kha lo a kal hnik i a kal a kal lai khan kha kan nu nang inn lei rak vei law kei lo lei ka va vei lai tiah ti elo tiah ti inn lei rak vei law kei lo lei ka vei lai tiah ti elo an ti inn pa nih khan an bia an theih hna i zan lei thaizing ah khan Zehema kha kha nan pa lo kal lai i inn lei rak vei law kei lo lei ka vei lai timi vei veve nan i chawnhmi kha zei he si tiah an nu khan hal ah nang inn lei ra rak but law kei kawhra ka va phu lai ti nak si ko hen cu tiah ti inn lei rak vei kha ni ca kawhra rabu lo lei rak vei kha kawhra phuk i theihthiam ahcun vei zong kha sullam an ngei ti cun thlarau kong ah zei kong zei kong zei kong zei kong ah khan zeihmanh hal loin Bible cu chungah um maw apostle nih an rak tuah maw Jesuh nih tah tuah maw ti kha ṭha tein Bible ah na kir ṭhan lai Bible ah um lomi paohpaoh kha cu oh hi cu thil thar phuahcop thar a si hi ta ti hi na hngalh awk cu a si ko nain hngalh hi nai thim hrimhrim lo i nang cu na hngalhmi nakin na hngalh lomi hi zumh na duh deuh ka lung aw ka ka rual na hngalhmi tu ah khan ṭha tein dir ding a si nain nang cu na hngalhmi kha na lam duh lo i na hngalh lomi kha na lamh pengmi hi na dir a feh lonak a si ti kha Bible kong he pehtlai in vun chim ka duhmi si. I a pathumnak i tuzan i thil thar ah tawi tein vun zoh tak ka duhmi cu zeidah si tiah cun Tuzaan i tawite kan vun theih awk a ka duh ngaimi cu Baibal cu a ṭhangmi a si ti hi pathumnak ah ka vun chim lai cun Hebrew dal 11nak ah ka kal lai. Baibal hi zeidah si tiah cun a ṭhangmi a si. A ṭhangmi si ka ti duhmi cu ni nih Baibal kan ngeihmi hi progressive a si i a ṭhang tihin tin a ṭhang i Pathian nih Baibal hi kum tampi chung a phuanmi si caah Baibal ai thawkka nakin a tanṭim a tam deuh, a tanṭim nakin a lai a tam deuh, a lai nak a donghnak lei a tam deuh i Pathian nih kan sinah bia phuan ning hi duhsah tein a ṭhang i fawinak ka chim siah cun Abraham te hna, Isaac te hna, David siangpahrang pa te hna, Elijah te hna, Elisa te hna, apostle cu biakam hlun pawl le mithiang pawl le zumtu sin a chimmi bia hi a ṭhang thluahmah i atu kannih chan ahcun Pathian nih minung sinah chim a duhmi biathli vialte hi tling tein a ngeimi kan si caah nihin i zumtu hi David nakin biathli tam deuh a kengmi kan si. Abraham nak zong in biathli tam deuh a theimi kan si. Elijah le Elisa nak zong in Pathian bia tam deuh biathli a theimi kan si ti hi tuzan ah tawite vun chim ka duh i Pathian bia hi duhsah tein a karh i phuanmi a si caah khuazei zawn ah dah kan um i zei bantuk hi dah zeitin dah a rak si ti tawi tein pathumnak ah vun langhter ka duhmi cu a si. I tawi tein vun chim ning a si caah direct in ka vun chim colh lai. Kan Bible hi uk 60 le uk ruk a si. Bible hi a ṭhen zia na vun thiam a si siah cun Bible na rel tikah a fawi te lai cucu Bible ṭhen ning te cu vun tan ta ka duh i Bible hi uk 60 le uk ruk si. Zeitindah ai ṭhen ti na hngalh lo siah cun na kau lai a tam tuk hi hi a tam tuk. A zeiti minung fa nih vun thian cawk awk phun khi si lo khi a tam tuk. Na vun kau lai na hngalh mi nakin na hngalh lomi lawng te si lai. Lung a dong i cabuai cungah chiah fawi te. Cun dikon nan si zongah nupa nan si zongah zumtu nan si zongah cun pastor kan si zongah hiti vun kau ah hin kan lung a dong i fian awk kan i harh bakmi cauk pakhat ah cang. Zeicahtiah cun kan ṭhen thiam lo caah khan a har in kan ruah bia si. Hi Bible ca uk 60 le uk ruk hi a ṭhen zia na thiam cun a fawi te. Tahchunhnak in ka chim siah cun khual ka tlawn ah hin Pathian bia ka chim ah hin zeitindah ka ti hna tiah cun Khrihfabu hi zei kong zei cauk dah chimh nan duh tiah ka hal hna. Zei kong zei cauk dah chim nan duh ka ti hna i an duhmi cauk kha an i thim. Nithum cuti nan ka pek siah cun a za. Zarhkhat cuti nan ka chim cun a za. An duhmi cauk paoh kha thim khawh si. Genesis in Biathlam tiang kha cu kong chim kan duh ka ti hna cu zarhkhat caan ka ngeih siah cun zei bantuk cauk paoh kha a chung ummi kha ningcang tein a zarh in ka cawnpiak khawh hna. Mah kan Bible hi na duhmi cauk paoh kha zeicah tiah cun zeicahdah cu tluk cun ka ral a ṭhat i zei kong dah cawnpiak nan duh tiah ka hal ngam hna tiah cun Bible hi ka thiam tuk caah si loin a ṭhen zia ka rak thiam. Bible kha ka ṭhen tikah zei he dai lo te cun coka thil, innpi thil, ihnak khaan thil tiah thil na ṭhen thiam cang hnu ahcun coka thil te lawng vun zoh kha fawi te, mileng khaan thil vun zoh kha fawi te, ihnak khaan thil zoh kha fawi te. Sinain na ṭhen lo i ai cawh dih a si cun thil fian kha har tuk caah voi tampi Bible kan fian tawn lonak a ruang a si. Tahchunhnak ah hika ka rat lai ah hin Korin kan cawnpiak nan ti cun Korin kong lawng te kan cawnpiak hna lai. Thessalon kan cawnpiak te amah le cauk ning te khan Bible zei paoh kha zeitik paoh ah a cawnpiak khomi minung kan si awk a si. I cucu ka ti tikah keimah hi Bible ka thiam i ka hngal ka tinak khi si loin ka hngalhnak le ka ngamhnak a ruang cu Bible ṭhen ning nilan a um caah ti kha hrawmh kan duh ve hna bia caah cucu ka vun chim bia si. Cucaah cun Bible nih a ṭhen zia na thiam sa cun a fawite tawi zong a tawite fawn ti hi biahmaisa atui ka chim laimi hi nai cinken khawhnak hnga ding caah vun zoh ka duhmi si. Kan Bible hi a mak tukmi cu Genesis in Genesis dal khat in Genesis dal khat in dal 11 tiang khi ṭhen khat si. Bible na rel tikah na philh hnga lo dingmi cu Genesis dal khat in dal 11 tiang hi part 1 a si. Genesis pakhatnak in dal 11 tiang zong part 1 a si tiah cun Genesis pakhatnak in hleikhatnak ah Adam in Noah in Adam in Cain in Abel in a ra lai i khua tiang na hmuh tiah cun Genesis dal 11nak khan buanchukcho na hmuh i Genesis dal 12nak hin zeidai thok ṭhan tiah cun Pathian nih Abraham a kawh khan pat dang ai thok ṭhan. Genesis dal khatnak in dal 11 tiang hi part 1 a si. Abraham khan ai thawk i a ra lengmang i Genesis khan a ra lengmang i khoika tiang kha dah na vun ṭhen lai tiah cun Exodus tiang kha part 2 si. Zeiruang dah Exodus tiang hi part 2 tiah kan ti tiah cun Abraham nih hin miphun a hrin i Abraham cu Israel mi hna hringsortu a si. Miphun nganpi an cang i Egypt ram ah an vung kal i miphun nganpi an si in Egypt ram an chuah tiang kha part 2 a si. Exodus khan a ra lengmang i khoika tiang hin dah Joshua tiang khi part 3 na ti khawh. Zeiruang dah Joshua tiang hin part 3 na ti khawh tiah cun Joshua khan zeidan luh cang tiah cun Kanaan ram an lut. Joshua khan a ra lengmang i khoika tiang dah rat tiah cun Biakam Hlun i kan Bible ca a donghnak tiang Malakhi tiang kha part 4 si. Malakhi vun dih khan zeidah ra tiah cun Mathai, Mark, Luke, John kha ra i Mathai, Mark, Luke, John chung hi Jesuh rian a ṭuan lio kha si part 5 a si. Jesuh kha cross ah an vun khenh i a thawh khan Mathai, Mark, Luke, John dih cun zeidah ra tiah cun apostle rianṭuannak lamkaltu nan timi khan ai thawk i lamkaltu khan Khrihfabu a dir a ra lengmang i zeitiang dah Khrihfabu um tiah cun Bible ca i a donghnak bik biaphuan kan timi cu biathlam dal thum tiang hi Khrihfabu kong a um. Dal thum dal li hin ai thawk i a ra ṭhan i dal 19 tiang khi dal li tiah ka ti lai cu dal li in dal 19 tiang khi part 7 si ṭhan. Dal 19 in a ra i dal 20 in dal 22nak tiang khi part 8 a si. Hitin na then thiam a si cun Bible hi theih a fawi te. Hika part 1 ah zeidah um tiah cun hi minung sual an tluknak. Part 2 an zeidah zei kong dah chim tiah cun Israel miphun thawhkehnak. Exodus so zei kong dah chim tiah cun Egypt in khoika Egypt in Canaan ti cun an vun ka dawi khawh ṭha ngai. Egypt in Canaan Joshua in a ra ṭhan i oh, sorry. Israel ka hi Egypt in Kanaan Joshua le Malakhi kar cu khoika an um da si tiah cun Kanaan ram i an nun. Matthai, Mark, Luke, John cu Jesuh chuahnak le rianṭuannak Phatsik cu zeidah dir cang Khrihfabu. Cun part 7 cu kum sarih harnak. A donghnak bik cu kum thongkhat uknak. Kan Bible ca hi a ṭhen rak fawi te. Genesis pakhat in 11 tiang cu minung sual i kan tluknak. 12 in Exodus tiang cu Abraham nih Israel miphun a hrinsornak hna. Exodus in Joshua tiang cu Egypt ram in Kanaan ram an kalnak. Joshua in Malakhi tiang cu Kanaan ram chung i an nuncan ziaza. Matthai, Mark, Luke, John cu Jesuh rianṭuannak. Apostle in Biathlam dal thumnak tiang hi Khrihfabu kong. Biaphuan dal sarihnak in Biaphuan dal linak in dal 19nak hi kum sarih harsatnak. Dal 20nak in dal 22nak hi kum thongkhat uknak. Asiahcun nang le kei hi khoika dah kan um tiah cun khoika dah kan um? Khoika dah kan um? Nang le kei cu hikan kan um hi. Ka zawn ah kan um. Pathian nih bia cu vun phuan lengmang i a vun phuan lengmang phuan lengmang i Khrihfabu a dir hnu zongah hin Pathian nih bia phuan ṭhanmi um. Atu ah hin nang le kei cu kan kan um i Khrihfabu nih a ti le rawl taktak hi khoika dah um lai? Khrihfabu a ti le rawl a cawlcangh ning hi khoika dah kawl na hmuh lai? Israel Israel pawl nun zoh law Israel mi hna pawl an nun na zoh duh si cun khoika dah na zoh lai? Abraham thawk in Joshua na ra lai Malakhi hi tiang ah hin Israel pawl nun kha na hmuh lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu i kan kong cu khoika dah na hmuh lai tiah cun apostle in biaphuan tiang i biakam thar i cakuat ah khan a tam cem kha na hmuh lai. Nihin i Khrihfabu kar hlan tikah a piahtana cemmi cu hika ummi hi kar hlan a thiam lo tikah kar a hlan khawh nakhnga ding ca khoika dah va zoh tiah cun hnulei ah khin a kir khi. Ma cucu nihin Khrihfabu kar hlan a thiam tawn lonak cu hika ummi kha zeitindah ka cawlcang lai tiah a zoh tikah khoika dah kir tiah cun biakam hlun peng a kir ka khin khi. Mah cun nihin Khrihfabu hi kar hlan a thiam lonak a ruang a si. Tahchunhnak kan pek hna hmanh lai. Volunteer pakhat vin ka khuate na rami pakhat volunteer kut khi dir khi salo khuate in a rami khuate nang cu Thantlang hmanh na chuah cu Thantlang nak a te deuh min khuate na rami pakhat. Okay, nan nan khua khua zei? Tlangpi kha tha. Tlangpi in khoika dah na um hmasa? Tlangpi in Thantlang na um ta ma? Hakha ta na um ma? Okay, tlangpi in Hakha kan ti lai maw? Hakha in Malaysia, Malaysia in US kan ti lai. Kha hopa nin ti chaw? Aaron pa. Aaron pa cu khoika dah rak um hmasa tiah cun tlangpi khua khua rak sa. Tlangpi khua in khoika dah va kal ṭhan tiah cun Hakha ah ai ṭhial ṭhan. Hakha in khoika dah kal tiah cun Malay ah a kal i Malay hei te ko si tahchunhnak si khoika khoika si zong ah atu cu khoika nan um cang tiah cun vawlei cung ram a tlangtatu hlan lio chan kan chim cun Rome a si bantuk Rome bantuk i vawlei a tlangtatu US ah khan khua na sa. Siahcun atu na nun saṭal hi atu na lifestyle hi khoika lio ta kha dah na hman? Hi USA an nun phung maw na hman maw, Malay na um phung maw, Hakha na um phung maw, tlangpi na rak um phung kha dah na hman? USA na um cang ca zei kha dah na hman? USA nunphung saṭal kha a si khawh chung te khan na cawn. Kha a poi tuk lai lo dah te ka zumh i kanmah lawng kan si ko cah mu ka vun chim ko lai mu tahchunhnak si cah. Laimi cu ai ka vun chim zong nan hmai kan khap pah hna lo ai. Nan nan ri ka chim ko lai mu khi tahchunhnak si ko cah mu hei chim ko lang mu. E tlangpi lawng si loin nang kha khuate vialte ai awtu ni sa tlangpi kan ti ko lai mu. Tlangpi kan um lio ah zu sa kan ei ma? Ai ti. Ei ko lo ma? Nan kan fale dang kha cu lai holh mirang khan mo leh piak hna lai cu lo cun phun dang an ruat kha. A si ko cu. Laitlang ah cun Zusa cu a thaw bak mi si. Nan tlangpi le Hakha cu ai khah ko ca Hakha zongah khan zusa kha a thaw ṭhiamṭhiam ko. Tlangpi life kha khoika dah apply na vun tuah ṭhan? Hakha a pei lo. A ruang cu tlangpi le Hakha cu ai naimi si ca khan phung ai thleng lo. Malay na rak rat tikah zusa na ei ti ma? Nan ei ti lo. Malay kan phak ah khan cun zu hrimhrim kha a vih bak in kan vih cang. A ruang cu an vak i ti an vak i fih nung tuk cang. Malay khan cun ahohmanh zu sa nan ei ti lai te ka ruat lo. Amah nih kan ei ti lo. Kan rak ei tuk nain Malay ah cun kan fih tuk cang. Malay ah khan cun zu sa kha cu no bak si cang. Malay chinchin nan rak ra i America kong hrim cun tahchunhnak ka vun lak hmanh hi kan fale hmai kha a si lo. Cucaah cun tlangpi kan um lio i tlangpi bo ah kha Hakha tiang hrawng kha cu apply tuah khawh si nain Malay le America khan cun apply tuah khawh si ti lo. Thil vok nan rak zua bal ma tlangpi kha ti. Laitlang i vok kan zuat ning cu chim ngam si lo i makha tiang ka si ko seh. Laitlang khuate kan um lio ah kan vok hi hmunthur hlonhtu an si. Mak tiang kha cu kan fale nih khan an thei lem lo i mu. Vok kha zeidah kan hman hna? Hmunthur hlonhtu ah kan hman hna. Amah le caan ah cun a rak ṭha ko eh. Eh si eh, thil cu amah le caan ah cun a ṭha dih ko. Amah le boruak ah cun a ṭha ko cu a ṭhat lonak zeihmanh um lo. Khi chama hi ca va ṭha lo nain amah le chan ah cu ai rem tuk in dawh kan rak hmuh fom i an kan thlo ah khan an hrut tuk UNDP hi hi tluk mok an ṭhat hi an hngal lo ti tiang dawh kan rak ti hna cu cu tluk cun amah le chan ah cun a ṭha khan kan rak hmuh ko. Hakha kan phak ah khan tlangpi vok kan zuat ni kha Hakha khua chungah luhpi khawh si ti lo. Malay cu vun chim hlah, America cu vun chim hlah, tahchunhnak chim hmanh kha mi hmai kha a si ti lo. Cucaah cun kanmah le khua kan rak sak ning tawn, kan ngakchia tleu khuate kan rak ummi kha khuapi ah hun i nunpi awk a ṭhat ti lo bantuk khin Bible ca Pathian biathli le nunphung zong hi a luancia biakam hlun i Pathian nih bia a rak phuanmi biathli le nunphung hi nihin ah kan ca nun ti awkah apply tuah ti lo awkah a simi thil tampi a um cu. Tahchunhnak ka chim lai i hi nakin ningzak deuh a simi thil pakhat ka chim lai. Biakam hlun cu an rak hruh tuk caah cawnpiak vialte lak i a niam cemmi hi drama hi cawnpiak si. Drama i cawnpiak ti cu nan vun ka theihthiam ko lai dah ka ti. Mifim cu bia in a fimmi cu bia na ruah hna lai, bia in an tabaw paoh lai. Bia nan tabaw paoh lo tikah zeitin dah na tuah hna lai? Acting in na tuah piak hna lai. Lai lei pawl Kawl khuate i facang an rak cawk lio ah hin lei i bat le facang man kha i chimh chawnh awk a ṭhat lo caah letruai in an rak tuah cu. Kawl pawl khan rak chawnh khawh hna lo tikah khan Kawl holh an thiam lo tikah khan Lai kha kan rak hruh tuk caah facang an rak cawk tikah a kun hna an kun acting bak in rak i piah a si. Ka chim duhmi cu cawnpiak vialte lak i a niam cemmi cun a hrut cemmi nih hngalh khawhmi cu zeidah a si? Drama letruih bak i tuahpiak khi chim le cawnpiak vialte lak i a niam cemmi method a si. Pathian nih biathli rak pek tik hna hin ani cu drama bak in a rak pek hna hi. Drama bak in a pek hna i zeiruang dah biathli drama an rak pek hna tiah cun an rak niam tuk. Pathian bia an theih khawhnak ah hin Pathian bia an theihmi kha a tlawm tuk caah kaan chim awk an ṭha lo i drama in a rak piah piak hna. Drama chan kha nihin kan san tuk cang hnu ah hin drama chan ah khan kan in kirpi lengmang hna si si ahcun Khrihfabu hi kar hlan a thiam ti lo. Nihin i Khrihfabu hi zeitin dah kan in cawm hna ti ahcun hmai ah kal ding simi kha hmai ah kan in kalpi hna lo i hnu ah kan in tawnpi peng hna. Evangelist nih hin zeidah kan in tuahpi hna ti ahcun US kan phak hnu ah tlangpi ah kan in kirpi ṭhan hna. Biakam thar kan phak hnu ah khan biakam hlun ah kan in kirpi peng hna i biakam hlun sacal bakin Pathian kan in biakpi hna. Hihi Na hngalh lomi a thlithup i na ṭhan an dawntu cem cu biakam hlun ah kan in kirpi lengmang mi hna a si. Tahchunhnak pakhat te ka chim lai. Tahchunhnak pakhat te ka chim lai. Biakam hlun ah zeitindah rak tuah a si tiah cun tlangbawi nih thla an cam tikah hin tlangbawi hi zapi ca thlacamtu an si. Thlacamtu an si i cu thla an cam thlacamtu an si caah annih cu lo an ngeih ve lo caah an ti le an rawl cu mipi i an peknak kha an ti le an rawl cu si. I a fawinak cun zapi ca thla an cam, Pathian an chawnhpiak hna, an nawlpiak lengmang hna caah khan an pekmi vialte kha anmah kut a phan dih. Makha design khan nihin ah kan i lak i evangelist le thawngṭha chimtu le pastor te kha thla ka campiak ve tiah kan ti hna. Makha zei saṭal dah na lak ti cun biakam hlun saṭal bak in na kal kha si. Na vun fiang ma? Pastor pa nun na hrawmh hi amah nakin nangmah nakin amah kha a sang i Pathian kaan tonpiak le thluachuah na hmuh nakhnga ding ca na pek a si siah cun wrong motive bak si a palh bak mi peknak si. Amah balte pastor pa nun na hrawmh cu tukhal a si caah an khalhmi turun na si i na hnuk a din a si siah cun a hmaanmi si. Na vun theithiam lai dah ka ruah. Sinain pastor te cu kan mah nak nan san deuh cu. Amah nih kan innchungkhar kha ca thluachuah kan halpiak seh na timi hrimhrim kha biakam hlun ah kan in kirpi i Pathian rianṭuantu hi sang deuh ah kan cawi hna seh ti kan duh i nan sin hin hlawknak le hmuhmi kan duh caah khati khan kan in hlennak nak a si. Na vun theithiam ma? Voikhat cu khua pakhat ah thawngṭha chim ah ka kal i pakhat hna nih inn cawk kan duh ti si. Inn cawk kan duh ti si. Cabawm khan phaisa kha fun i zal bak ah khan thlacam tha nuam seh ti si mu. An inn kan len ah cabawm kha ti nawn hin chiah a mitthlam khan hmu pa seh ti khi si cu. A fim ve an nu zong kha miza bak si. E a ka piah pah ti nak khi si piah kha cu si lo nain indirect khan a ka piah pah cabawm a vun lak thang nawn khan vun sum te khin thawngpang nawn khi vun ngaihter ma khan cun a hnabei sei sel a thlacam tui thang deuh seh ti khi si cu. Cabawm cu ai put i kha siapa tha ka cam hlan ah khan siapa hi te hi sit fei tu ka lak. Hey, ti awk kha ṭha lo i a ka pek mi cu ka lak. Ka lak i dah thlacam ning cu si a ka ti. Timi cu inn cawk kan duh ti. Inn cawk kan duh i inn cawk kan duh mi hi inn sawsawh si lo. Atu bak ah mirang hna an um ee ti si. Mirang an umnak bak inn kha cawk kan duh i a inn design kan zoh tikah kan duh, a lam luhchuah kan zoh tikah mirang umnak inn kan duh. Mah ca cun an um lo kar ah an inn tual vawlei kan va ṭhuam i cucu a inn kan chiah i kan ihnak lu cungah kan chia thla kan camnak sau tuk cang ti. Laimi piangthar thlacam kan balai ning hi zoh tuah um thei thiam ma? Makhakha by faith kan in ti lengmang kan in nawn nok hna ning a fah ning hi mak taktak cu. Makha zei ruangah dah makha nu nih khan a tuah tiah cun evangelist le thawngṭha chimtu nih a si lo khan kan in nawn nok hna. Mirang nih inn a zuar khawh nakhnga ding ca zeidah tuah hau? A rian a pioh hau, a zawttal a hau, problem a ton hnu lawng ah inn kha zei lai? A zuar lai kha hnu ah khan inn kha va cawk ding si. Nan va mak ve Laimi piangthar pawl thlacam hi. Nanmah khai nanmah mipem pawl hi maw kei hi Pathian ka vun si ta le Pathian biachim ka chim lai. Nanmah mipem pawl umnak ah hin maw ram ngeitu mirang cu ka hei ṭhawl hna hnga nanmah nih cun nan cawk hnga ha Pathian biachim in ka chim Pathian nih khin thla kan cammi khi hei kan let seh law nanmah nih zan ti ni hi kan hei zaangfah hna i hi ram ah kan rak rattermi hna cu maw nan va lor i anmah te khuan sak ko mi khi ka hei ṭhawl hna hnga nanmah cu kan va luhter hna hnga ka duan na thlacammi zong he tuak pa tuah Jesuh siseh law minu kha zeitindah bia hal te cun Bawipa na pennak na derh te tikah ka fapa le hi pahnih hi kehlei le orhlei bak ah hriang in kilh hna seh na pennak in siang na siangpahrang na ṭuan tikah vice president veve khan a hram bak khan in kilh hna seh tiah Jesuh kha va ti bia ka kam ta na nun chung kei cu ka tar cang fawn le kan nun lio tein na fapa le pahnih nih hriang an ka kilh lai tiah bia ka kam ta tiah Jesuh va hal cu a nu zong a ral ṭha ve atu Laimi saruak ti ma kha Laimi si bak lai cuman ahcun kanmah khua zong suang hal lo si ma kha kan thil hal ning khi a hra sa taktak Jesuh nih a lehmi cu minu zei na ka hal ti hi nangmah hmanh nih na fiang lo ka kehlei le ka orhlei ṭhut ding hi keimah nih nawl ka chiahmi si lo e hal lo ding na ka hal na lung duh tuk in na ti san thil na ka hal e tiah ti Laimi cu mate bak khan thla kan cam hrah sa bak in thla kan cam ma cu ma zumhnak hi ka hlan ma cu ma Bible na kan cawnpiakmi zumtu nun cu si Cucun thlacam kho deuh paoh nih nang kha dawi dawi tar cun kei lu cam kho deuh seh kei kha dawi ṭhan ma cucun ma kan Pathian biak ning hi a chambau taktak si Pathian kong i lung ah na fiang lo Pathian kong na fian lonak hi a ho nih dah kan in nawn nok te cun tei khan cu kanmah hi kan si Atu i nanmah kan siknak hna pakhat hmanh um lo. Ka aw a san caan kan siknak hna pakhat um lo. Kan sikmi hna cu kan sik ve mi hna balte cu Bible na ngeih ko ve bu i phungchimtu camipuai na kan tuah pah ve lomi tu hi cu tuanvo na ngei ve he. Nang tuhmi paoh na dol dih, hling an cawh zongah, thlalang kuai an cawh zongah na lem dih thamtham i cucaah cun Bible hi rin kher deuh ti hi thazaang pek kan duhmi cu si. Ka ruah i ka khuaruah ka tamter ngaingai hotel ka tlunnak in ka va phak hnu zongah thla ka cam i Bawipa makha hna innchungkhar khang nih hin thlacam zia hi thiam deuh hna selaw ti hi an ca zongah thlacamnak kha ka va ngei ve. Pathian minung hna thla kan in campi tik hna zongah hin biakam hlun ah kan in kirpi peng hna. Voi kha van kir ta hmanh u tahchunhnak ah tahchunhnak phate ka lak hmanh lai. Isaiah ta hmanh. Isaiah cu na hmu kho maw? Isaiah dal kulnak kha dal 20 caang hnih le caang hnih le caang caang hnih le caang thum te kha siseh. Khakha cu a rel har deuh caah pakhat nih pastor nih maw a thang deuh nih vun kan rel piak law. Kha vun kan rel piak ta hmanh mah pakhat te kha ka van la ta hmanh le. Caan hi in ti. Oh. Cu hlan kum thum ah khan Bawipa nih Amos fapa Isaiah cu naa hrukmi khumpuan le na kedan kha i phoih hna tiah a rak ti. Khau law zeiti Pathian nih Isaiah kha zeiti nai hrukmi khumpuan te ti khumpuan ti cu khumpuan ti cu anmah chan lio ah hin direct na leh cun na duh cun khumpuan na ti lai na duh cun buri puan na ti lai anih lio an rak ngeihmi cu buri puan phun ka si kanmah hmanh kan ngakchiat lio i kan rak i hrukmi le kan rak eihmi puan hi a rak cian taktak i anih lio chinchin i jacket an rak hmanmi a sa kha khumpuan a ti duhnak si maw khi tlangbawi nih hrukmi prophet nih hrukmi ti kha si loin a fawinak cun na angki leng angki leng ca na hmanmi makha thil sa kha takala kan rak ti bantuk khan amin ah khum khum sa in khum a ta in ṭhitmi na angki kha i phoih law tiah ti kha vun kal ta hmanh. Bawipa nih a chim bang cun taklawng le kelawng in aa chok. Kham tai law Isaiah kha Pathian nih na khum le na khum angki le na phalat khai zei ti i phoih ti sia sia cun Bawipa bia ning bantuk te khan a khum puan cu ai phoih i a tang na rel sia cun naked in a kal e ti sia cun Isaiah hi Naked in a um a ti tikah hin zei bantuk naked khi dah si rua tiah nan ruah? Ha? Taklawng in na caah khan taklawng in a kal a ti tikah khan a tang deuh na vun ahcun taklawng in um na tiah na hmuh tikah khan zei bantuk taklawng khi dah si lai tiah na ruah? Ha? Khi, khi nanmah fian ning ah khan Bible na rel tikah taklawng in um a ti tikah Isaiah hi bawngbi chung naw lo khi taklawng bak khin maw um rua tiah nan ruah? A si ma? A si ma? A si lai ma? Zeitluk in dah Pathian nih hin thil hruk hi a rak biapiter tiah cun Exodus na zoh siah cun biakṭheng nan tuah tikah hitin hlei hi hi bantuk hlei ka ṭhit hi step nan tuah lai lo e ti hi biakṭheng nan kai tikah hi bantuk step hi nan tuah lai lo ti step nan tuah lai lo nak a ruang cu step nan tuah siah cun khi nan phei nan tan kha a langh lai kha ka duh lo e ti. Cucaah cun Pathian an rak biak ah hin raithawinak sin state an tuah tikah step tuah kha Pathian a rak a rak kham hna. Step an tuah cun an zeidah ai hlim kho? An phei, an tan ai hlim kho. Biakam hlun ah Pathian an rak biak ah hin thilpuan hi a rak biapi ngaingai mi si. Cu tluk i Pathian nih thilpuan a rak biapi a ti lio ah hin a minung Isaiah hi rian a fial tikah na khumpuan i phoih law na keden i phoih a ti tikah hin a bawngbi chung naw lo taklawng bak khin maw um rua lai tiah nan ruah? Ha? Nan theithiam ma? Mah cun Pathian nih Isaiah kha na khumpuan i phoih a ti tikah a zei kha dai phoih? A leng khai phoih taklawng bak fang kheh khin maw um rua tiah ruat hoi lai cih. A tak a thil a leng angki leng ai phoih i khua a sakmi kha zeidah si ti a ti cun cang thumnak van rel ta hmanh. Asdod cu lak a si tikah Bawipa nih aa thawh i, Ka sal Isaiah cu taklawng le kelawng in kum thum chung aa chok. Hihi Izipt ram le Ethiopia ram cung i a tung ding hmelchunhnak a si. Kha vun lakta ka duhmi cu Isaiah kha a thil ai phoih i Bible a hmanmi biafang ka vun hman siah cun taklawng in kum zeidah um ti kum thum a ummi kha zeitinak ca Egypt le Ethiopia sal an tan lainak zeidah si dra drama hmel hmelchunhnak tim kha kei nih a biafang ka thlen lai drama a piah piaknak a si Isaiah taklawng a ummi kha a thilpuan ai phoihmi kha zei hmelchunhnak sal an tan ti tik i rian an ṭuan tik i an cawcawr hna a tleh te lai le an phei an tan zoh le khan hun a langh te lai nak hmelchunhnak drama kha Isaiah nih a rak tuahpiakmi hna kha si. Vun lak ka duhmi cu Biakam Hlun ah Pathian nih biathli a rak pek tik hna hin zeitindah a pek hna? Drama na pek hna. Cu drama chan ahcun kan in kirpi lengmang mi hna hi Hakha US um hnu i tlangpi lifestyle um e khan ai khat ti kha ka chim duhmi cu si. Hakha 2000 zeitik de so Hakha chim kha 2011 ti ruah sur kha ha ha 15 ma so Oh, sorry, kum thong hnih le kum hlei ngai ruah a sur i Hakha chimh lio ah khan zeidan tuah te cun thlan cam i thlan cam kha ṭha tuk sinain Facebook khan kei khual ka tlawn lio rak si ve i Facebook khan ka vun zoh i ka hmuhmi cu bawlung kun ah khan pakhat nu kha a bok i buri ai khuh. Buri ai khuh i bawlung krawng tual lai ah khan a bok i thla cam ve. Hau ma? Buri ai khu kha hau ma? Zeidah cawn ve? Zeidah cawn ve ma kha? A cawn ve mi cu biakam hlun a cawng. Biakam hlun i buri khuh cu ka lung a rawk tuk, ka ngaihchia tuk ti hmelchunhnak a si nain biakam thar ah si ti ma? Si ti ma? Si ti ha. Kha bantuk kha na zoh thiam lo a si cun biakam hlun ah kan in kirpi hna lai, lunghmui taktak in a si lo le si lo lawng te na tuah lai. Tahchunhnak pakhat ka chim rih hmanh lai. Khua pakhat ah ka kal i a ram zong cu chim lo khan um ko seh. Mah cun pakhat nu nih Calvary Hospital ka tuah ti si. Calvary Hospital cu sang bak aw. Calvary Hospital ti cu zeiti si tiah cun mizaw paoh kha ra u law mizaw thlacamnak tinak ka si. Mah Calvary Hospital timi ah cun zeidah tuah tiah cun kuang te a chiah. Kuang te a chiah i cu kuang te cu puan rang in a khuh. Puan rang na khuh hi ka vung lut i mah hi zeidah si ka u ka ti. Biakam kuang si ti. Hlan lio i cun biakam kuang chungah zeidah rak um tiah cun nawlbia lungtlap kha rak um i cu nawlbia lungtlap le Aaron ṭhengṭhunh an rak chiah i an i vahpimi kha zei sullam dah si tiah cun Pathian nih a kan umpi ti hmelchunhnak kha si. Kha Pathian kuang kha khoika dah ai ṭhial cang tiah cun kutsarmi kuang ah si loin nangmah le keimah hi biakam kuang ah kan i cang cang. Atu keimah hi biakam kuang ka si cang hi. Biadang ka chim ahcun thlarau biakinn tiah a chim caan zong um. Biakam hlun biafang ka hman cun keimah hi biakam kuang ka si cang. Cu kanmah hi biakam kuang kan si cang hnu ah kan unau nu nih a hngal lo i biakam hlun ah khan a kir ṭhan i a ihnak khaan ah zeidah tuah kuang te chiah i puan rang te khuh a chung ka kau lai ti kha ka duh tuk nain nehsawh le serhsat a ruah lai ti ka ruah caah a chung zoh kha cu ka hal lo aw si ngai ka ti. Direct i vun cawnpiak awk khan le a caan ai rem lo caah khan ka khan ka kal tak ka sia hel taktak. Cu biakam kuang ai chia ah hin lungtak te bak in a tuah, a thinlung dihlak bak in a tuah nan a tuahmi hi pok palawng lawng te si. Nihin ah hin zumtu tampi nih lungthin tak tein pokpalawng hi dawk nan tuah peng cu. Drama nan piak peng, drama pia caan si ti lo cu. Atu cu amah thlarau bak kha kan chung bak ah hin a um caan a si cang caah biakam hlun nun le kannih nun cu tam tuk in ai thlau ti hi vun chim ka duh i Bible na zoh tikah hin biakam hlun ah an in kirpi lengmang lo nak hnga ding hi thazaang fakpi na run la tawn lai ti hi nan sinah vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun Bible na rel tikah hin Bible cu a ṭhangmi si caah biakam hlun i phung le phai le sinak vialte hi hi biakam thar ah hin kan hman lomi thil tam tuk an um ti hi vun zoh ka duhmi si. Hi kan caang khat te ka vun zoh lai i ka dang ah kan kal hmanh lai i Mathai ka vun kau ta hmanh. Mathai kha Mathai kan i zah tukmi dal sarih caang sarihnak kha van zoh ta hmanh. Kan hmu kho maw? Kha baihat zong khan van chim tuang atu. Ha? Kha khuata lo kha van van vei ta hman. Hal u law zei ding pek ding cun kawl ah zei ding hmuh ding cun king i innka king i zei ding innka zei piak ding innka on piak ding. Me hi ho nih dah duh bik tiah cun Bible carel lomi dikon pawl nih nan duh taktak. Thlacam an in fial hna paohpaoh i baihat in an chimmi cu amah Jesuh thengte bak nih a kan tantakmi si. Hal u law pek nan si lai, kawl u law nan zei lai, nan hmu lai, king u law innka on nan si lai ti bantukin kan hal lai i na fapa campuai awng ko lai, damnak nan hmu ko lai kan ti. Hihi kan thlacam hlan meila ah Pastor Dai Thlang nih kan relmi, Pastor Dai Thlang timhnak ngei lomi nih kan lungchuak tikah hi kan vun quote i kan chim tawn lengmang mi si. Jesuh nih Mathai dal sui caang suinak ah hal law kan pek hna lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka on piak nan si lai tiah a timi hi thil pathum kong si loin thil pakhat kong kha biafang pathum in a chimmi si. Zeidah si tiah cun Mathai dal nga dal ruk dal si na rel si ahcun Jesuh nih zei kong a chim lio ah dah chimmi si tiah cun Pathian pennak kong a chim pa a chimmi si. Atu hi zeidah kan chimh hna? Tu hi zeidah ka chim? Pathian Pathian bia ka chim. Mah lio hin eh ka kah ka ti kho ma? Pathian bia kan chimh hna le hun e ka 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 ti kho ma? Ha? Pathian bia kan cawnpiak hna le hun e ka ka tiah vom kahnak le sakhi ka kahnak a ra kho ma? A ra kho ma? Hram thoknak ngei lo le donghnak ngei lo Pathian bia ka chim lo ka ka bak ka thi nan thei kho lai ma? Bia cu hram a ngei i dong a ngei cu Jesuh nih hal law kan pek hna lai kawl nan hmuh lai king lo in ka kan on piak hna tiah timi hi zeitik paoh ca apply tuah ding ah hmanmi si lo cu hram a ngei lai a ngei dong a ngei i zeitik lio ah chimmi de si tiah cun ka pennak hi a nai cang tiah ti ka pennak hi tu cu phan ko cang ka pennak a nai cang a ti lio caan ah zeiti hal u law kan pek hna lai kawl u law nan hmuh lai king u law zei innka kan on piak hna lai tiah timi hi pennak kha chim duhmi si. Pennak hi nan ka hal siah cun pennak kan pek hna lai. Pennak hi nan kawl siah cun kan pek hna lai. Pennak innka nan kingh siah cun zei pennak kan pek hna lai tiah a ti duhnak ka si. Ka chim duhmi cu Biakam Hlun na rel tikah Matthai, Mark, Luke, John na rel tikah cakuat na rel tikah hin zei zawn ah dah kan um i kan cung zawn i a tlami hi zei biathli dah si ti hi a zoh zia na thiam lo siah cun Biakam Hlun ah na kir ṭhan peng lai i tuah lo le tuah lo hi na tuah peng ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. A fiang ma? Eric Eric pa fiang ma? Uh, pakhat te ka van chim lai kan i thial lai. Pathian cu aa thleng lo nain a zeidah thlen tiah cun a rianṭuannak hi a thleng peng. Pathian hi ai zei lo, ai thleng lo nain zeidah thlen? A rianṭuannak a thlen peng. Mah kha na dawi thiam lo a si siah cun lunghmui taktak hin thil salo le thil salo na tuah lai. I uh, Bible ca chungah hin Bible caan zoh tikah hin Pathian nih khuaruahhar thil a tuah caan hi caan thum lawnglawng si. Pathian nih thil khuaruahhar a tuah caan hi caan zat caan zat caan thum. Zeitik caan ah dah ho hmang in a tuah tiah cun Okay. Moses le Moses le Joshua chan ah hin Pathian nih thil khuaruahhar tampi a tuah. Zei ruang dah tuah? Zei ruangah dah Moses le Aaron chan ah Pathian nih thil khuaruahhar tam tuk a tuah? Zei ruangah? Ha? Zei ruangah dah tuah ti cun annih hi hruaitu lianngan bak an si. Egypt ram in khoika kalpitu ding? Kanaan ram cu an hmuh bal lomi ram a si caah an hmuh bal lomi ram i va kalpi ding caah a har tuk caah Moses zong cu tukhal sinak na rak ra. Cuticun Moses le Joshua hmangin Egypt ram in Kanaan ram ah kalpi ding an si caah an chimmi bia hi Pathian bia bak a si ko ti an hngalh khawh nakhnga ding caah khuaruahhar lawng bak hi thil tam tuk a tuah Pathian nih. Khuaruahhar thil mah chan ah hin Pathian nih tam tuk a tuah. Moses le Joshua chan a vung dih i Kanaan ram an luh bak khan khuaruahhar thil lungwah a um ti lo. Kanaan ram an luh khan khuaruahhar thil vialte kha ai din i khuaruahhar thil lungwah Pathian nih kum tam tuk chung Pathian minung hmang in a tuah ti lo. Zeitik ah dah vun tuah ṭhan tiah cun a chan hnihnak cu Elijah le Elisa chan ah khan khuaruahhar tam taktak a tuah ṭhan. Zei ruang ah dah tuah? Zei ruang dah Elijah le Elisa chan ah khan hi Moses le Elijah chan i kum saupi ai hla makha vialte chung kha khuaruahhar thil Pathian nih a tuah ti lo. Elijah le Elisa chan ah hin Pathian nih thil khuaruahhar tampi a tuah. Zei ruang ah dah tuah? Israel mi hna auh ṭhan duh hna, khoika thla khoika thla auh ṭhan duh hna. An sual tuk cang cu a hmaan ko nain a bik takin zeitluk tiang an an sual tiah cun Jehovah Pathian biaknak khan zei Pathian biaknak dah na mer tiah cun Baal Pathian an bia dih. Zeitluk tiang in dan tuah cun an fale hmanh kha Baal pathian sinah raithawinak an hman. Cutluk boruak ṭhalo ahcun an tang i Israel mi vialte hi Baal pathian biaknak in Jehovah Pathian an biak ṭhan khawh nakhnga ding ca i revival phortu dingah Pathian a thlahmi hna si caah Elijah le Elisha chan ah hin zeidah cang tiah cun thil khuaruahhar tampi a cang. Elijah le Elisa chan nu hin Bible ah thil khuaruahhar a dong ciammam i thil khuaruahhar pakhat hmanh a um ti lo. A ra i zeitik ah dah hung um ṭhan tiah cun chan thumnak cu Jesuh le Jesuh le apostle hna chan ah hin khuaruahhar hung um ṭhan. Zeiruang dah Jesuh le apostle hna chan ah khuaruahhar um ṭhan? Zeiruangah? Ha? An zum kho lo cu asinain Jesuh le apostle hna chan i thil khuaruahhar hung um ṭhannak cu Khrihfabu Khrihfabu a dir lai a si cang caah Jesuh le apostle hna chan ah hin Pathian nih thil khuaruahhar a tuah ṭhan. Jesuh a kal lai ah zultu pawl bia cahmi hna cu keimah nih ka tuahmi nak keimah nih ka tuahmi thil lianngan nakin a tam deuhmi hi nan run tuah lai ee tiah a ti. Keimah nih ka tuahmi nak i a lianngan deuhmi nan run tuah lai tiah bia a cah hna i nihin kan chan i khuaruahhar thil vialte lak i a lianngan cemmi thil khuaruahhar cu zeidah a si tiah cun Thawngṭha bia na chim i piangthar lo pa nih Khrih dawtnak a co i a nun hlun vialte a kaltak i thi ti loin zungzal nunnak a ngeihnak nakin a ngan deuhmi thil khuaruahhar nihin ah um ti lo ti hi nan sin chim duhmi si. Mihi na ka philh piak lai lo. Bible ca chungah Pathian nih thil khuaruahhar a tuah hi dip thum a si. Hochan le hochan ah Moses le Joshua, Elijah le Elisa, Jesuh le ho apostle. Moses le Joshua chan ah Pathian nih thil khuaruahhar a tuahnak a ruang cu Egypt ram in Canaan ram a kalpi khawh hna nakhnga ding caah a si. Elijah le Elisa chan i Pathian nih thil khuaruahhar a rak tuahnak cu Baal pathian biaknak in khoika Jehovah Pathian an biak ṭhan khawh nakhnga ding caah a si. Jesuh le apostle chan i Pathian nih khuaruahhar thil a tuahnak cu zumlotu vialte nih Pathian dawtnak an theih an hrin ṭhan i Khrihfabu chungah member an si khawh nakhnga ding caah Pathian nih thil khuaruahhar a rak tuah hi a si ti hi nan sinah chim ka duh i Hi lakar ah hin kum tampi a rau. Hi lakar ah hin kum tampi a rau. Hi hnu hin kum zetik a rau rih lai kan hngal lo i nihin ah hin nihin ah hin kan ram le Khrihfabu chungah hin zeidah tampi um tiah cun zeidah um khuaruahhar thil tampi ummi hi nang ho he dah nan i ṭuai ti hi. hal kan duhmi si. Ho he nan i ṭuai nan tuahmi dah a si? Moses cu ṭuai a ngei. Elijah cu zeidah ngei? Ṭuai a ngei. Jesuh ṭuai a ngei. Nang ho he dah nan i ṭuai ve i zei thil khuaruahhar hi dah nan tuah ve mi a si ti hi thazaang pek kan duh hna i Bible ah hin na nun run ṭhum lengmang law na tlau hrimhrim lai lo. Bible ah na nun ṭhum ko.